In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Regi autem seculorum, immortali, invisibili, soli, Deo honor et gloria in saecula saeculorum. Amen. Agimus tibi gratias omnipotens Deus, pro universis beneficiis tuis, qui vivas et reinas in saecula saeculorum. Amen. Propter magnam gloriam. Domine Iesu Christe, in unione ilius divinae intentionis, quia in terris per sanctissimum cor tuum, laudes Deo per solvisti et nunc in Eucharistie sacramento, ubique terrarum per solvis, usque ad consummationem seculi. Ego per anc diem integram, ad imitationem sanctissimi cordis, Beate Mariae semper virginis immaculate, tibi libentissime offero omnes meos intentiones et cogitationes, omnes meos affectus et desideria, omnia mea opera et verba. Amen. Qui tollis peccata. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Solus Dominus. Tu solus altissimus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Credo in Deum Patrem Omnipotentem, Creatorem Celi et Terre, et in Iesum Christum Filium Eius Unicum, Dominum Nostrum, qui conceptus est Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia dia resurrexit a mortuis, ascendit ad celos, sedet ad exteram Dei Patris Omnipotentis, indeventurus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem Remissionem Peccatorum, Carnis Resurrectionem Vitam Eternam. Amen. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ansilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est,
et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut dignia ficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam Tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, per eodem Christum Dominum nostrum. Amen. Cum Sancto Spiri. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio, contra nequetim et insidias diaboli, esto presidium. Impere tili Deus, supplices te precamur. Tuque, princeps militiae celestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagiantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Et in terra pax, Memento nostri Beate Iosef, et tue orationis suffragio, apud tuum putativum filium intercede. Sed et beatissimam virginem sponsam tuam nobis propitiam rede, quae mater est eius, qui cum Patre et Spiritus Sancto vivet et regnat per infinita saecula saeculorum. Amen. Domine Deus, rex celestis.